Ainan didulang sadulang lai pandulang ame uranglah di bangku pandulang ame urang di bangku onan diulang sekali lagi penyambung kabar nanti gacaku masuklah ke kaset lah nomor 3. Salamu bamban badarai lai pulo kababuku salamu badan bacarai umur panjang kabatamu. Kabalai nak kaya jirami de anak mudo-mudo oka disambung curito amdi curito ko sadang tabang kalai gigi pulo onan dibilang upi Safrina tinggal di pondok orang di ladang dalam daerah Padang Panjang batambah cadik jujur ruponyo ina batambah senang hatinya ambil salai kain panjang nyo ambil candonyo kain panjang nyo jahitkan jobanang kuning apota sore dijahitan maso itu si Hamdi bonjo namo nanta sure coy tu bana molakini lasanang hatinan di dalam bakato ina kamande nama maso itu bapo katonyo nan Safrina onde mande dangakan mola diramba-ramba si kadudu kaili lalu dibandakan danga dek mande sambil duduk ikonan batin bolayekan deh odanga di mande dikatokan nambonyo ambil de Julius dulu tak barana kini biar dipulangkan anak kainyo kok jo ambo anak tak kagadang sadang jo bapaknya orang lain dak mande kunung kok tinggal ke jo ambo ndak kajadi gadang oh anak ambo landekan duang Tarimolah kasih yo mande banyak-banyak gunung kulam sudah telelang di ulu yo rajo manobatkan pulau putih pulau Panginang ketiga yo pulau Bantuk Taji jaso mande ndak kailang sudah dibuat dikabekkan letak di peti takku hilang babu dalam rangkai hati oh izin dape inaku kini di Baduang anak are-are di Baduang jo kain panjang tuli jo banang kuning si Hamdi bonjo
nanta tuli anakkan sudah di Badung turun laina dari pondok lerang di ladang ambo barangke yo mande hari kini sambil jalan anak dicalik juola bagi mengecek juo yo nak kanduang sayang jo ibu lena oh hamdi na oh ibu diambil bapak ang dulu tak baranak kini dipulangkan wa angka bapak ang mana kok jo ibu wa ang tak kagadang mana ibu rang tidak rang mularat na ibu rang banse rupoi ikolana bajalan lain aja nak kanduang hari bertambah patang juo bajalan juo dan sama seorang kalau denina leka bajalan tali tak teletai nambah kacang majek junjuang katali tak talalai nambah anggang menjalang gunung lasaran tanpa jalanan cukui kadua leran panjang tibo daerah pasangan temai nala tibo di pasate hari bertambah sanjojo kiro kanari jam 7 malam onyo turui toko siulius namun anak dituduk kuang ju ibu hati memandanglah anak kain cawa panjang 9 lapuk tarampai di tarang ali dek lamo lambe di jalan tibo di rumah si Ulius nyolai ke toko ina menuju di satu tibo di toko gadang mencalik ke dalam toko mencalik dari balik camin satu le tampak si Ulius sadang bagandiang urang hojonan baru sadang bagandiang duduk jonan baru nyo di bawah anak kailaman langsung barangke dari sinan tibo sekali di nalangan menangi jo anak kanduang anak kanduang hamdi sayang ibu lena ndak mungkin waang di toko bapak ang donak mande tinggalkan nak iko baru nyo gadang waang nak dalam baduangan waang yo hamdi kaba mande tiring kang cubona mande dari lama palapena dia jo ibu wa anak ya la makan tak kamakan lena wa ang jo mande samosa ansai lena yo hamdi jalan di pasar mula
padang panjang hari bertambah malam jua ma'alun di padang panjang dingin naninda tatangguangkan bajalan di tengah malam iyo di pasar padang panjang kadang bilang dagang di sinan dek lamo lambek tengah jalan panik kaninyo lah dek bajalan baranti sama suitu iyo di dake amper toko urang di sinanana balalokan onde hamdi lalok lana ibu diara untung malang mana aruk bana ibu jepa anak tapi nyoba bini baru mana kamarasa ibu Osamuham di mana Lo inyo mola sa malam tu mato naninda namun lalo namun le anak kini dilalokkan ba itu banan sapi hari batamba biju kiro kanari jamampe para siang manangi hamdi kadinginan satu menangi kadinginan ba itu bana mula kini didukuang anak mula dek Safrina de nak kanduang hamdi jo ibu lena jangan waang menangi juo lena kanala nasib ibu malang yo hamdi kanala nasib na ibu sansai na indak tabado mula dan mamangati palupu di gara alam di pancuang kalam diantakan baso indah di tanah alam baroyak la bumi onyo pijakan di tampaklah rumah nan sabuah yo rumah siaponyo nan tampak rumah kan yo Datuk Mansur Karajo di Kantu Damang Padang Panjang penganan Safrina satu tampak rumah Datuk Mansur memandang kabakiana onde nak kanduang hamdi sayang ibu lena indak mungkin dona waang ojo mande kanduang nak kajadi waang ko gadang dona mande rong tidak mahamdi orang mula ngarat mana ona biar ditinggalkan waang di rumah Datuk Mansurna kalau lai waang disiko tinggal mana lai kagadang badan waang mana ona
bikin Safrina naik sekali ke rumah duduk kaninyo di kurisi di barando sama so itu muji barando tak bakunci ba itu benar nanyo lai. Oh nantagayu lampu barantai yo lampu barantai randa olu dan bilang dagang nan Safrina satu kantu tibo malakini. Oh nan dietong dagang Safrina hendak dirantang panjang wana oh di baduangana. Oh elo sudah di baduang basusukan manyusulam diwang kanyang-kanyang manyusulan nae oh pue mana waang ka ditinggalkan di rumah. Oh Datu Mansur mana lai gadang badan waang nak kok lai panjang muhamdina ona cari lamande oh buru waang cari lamande tidak waang yo hamdina menyusulan ewang pue-pue itu ketonyo mulaki nindak dirantang panjang mana dan bilang dagang tukin. Kalau denetong bujang si Hamdi di sini anak balalokan olalo lamdi oh sayang mandena Dalana dilalokkan anak ate kurisi Safrina turun lambe-lambe Safrina turun kini masu itu basi surui turun ke bawah ba itu bana mula kini anak dipandang dari jauh anak karupo orang kagala ibu hati ndak tabado kondak dek nasib na ojo bagian Hamdi ndak coiko kejadian dona indak coiko nantasu yo Hamdi Bajalan lainnya para siang indah tabado memangati kita tinggalkan Safrina to bilang bujang si Hamdi sadang babaduang lalu di hati kurisi panjang yo di rumah Datuk Mansur. Oh Suleka namo bininyo dan bilang dagang di sinan. Harilah pagi masuk itu mana hangi Hamdi kedinginan manangilam dinyo kedinginan indak tabado le mamang badan jagola balik na Safrina indak tabado mamang hati kadang bilang dagang di sinan hari badaro dan Nabi juho oh manangi Hamdi maso itu takajui mande Suleka iyo kan bini Datuk Mansur onyo jagokan sinan Datuk Mansur onde angku buniado anak ketek di barando buniado anak manangin takut anak tungia anak kucu itu keceknya kini ode bilang lecando masuk itu nyo ambil lo senter 3 batu nyo senter mula nang kedua nyo buka cando nyo buka pintu lambe-lambe senter cando kabarando kironyo ado anak ketek sedang babaduang ba itu bana mola kini
Nyambi di manderang suleka cuitu yo bana lei masu itu maalun mandelenan suleka kana monyo buka baduang anak kini kironyo anak laki-laki Iyo kan anak dan yo laki-laki nyambi kain pembadung tasure mula jo banang kuning jojo jaikan mula ke kain panjang hamdi bonjo namo tasure Baitu bana molakini dan bilang cando bini Datuk Mansur godong oti ndok tabado ondeng kue ondeang kue iyo lakayo ondeng kue tuan ala awak la jale ndak baranak dong kue kini la tibo anak rupo iko mangku barakasanang dalam hati barakasanang kiro-kiro mangku Mula dibawa nak ke dalam indah tabado senang badan anak sia kola narancak ko itu pangana leinyo bini datu yo kan mande suleka kana monyo alun dagang di sini nindak dirantang panjang bana anak dijujai mana ande anak disayang bujang siam ditolie mandekan duangi nyopi safrina masoi itu langsung ke padang cari karajo kadang memilih kulit mani kadang memilih lado jo bawang itu bananan safrina di male pungguang kabalampuk dimakan awak dapat makan agak jo anak kandung berjalan kaki nak ke padang panjang dicali rumah Datuk Mansur anak kaniyo ala bertambah gadang la pandai bermain-main sorang oh iyo kan anak Datuk Mansur menangi na dinalangang menangi nyo dinangkan lamun denak kandung hamdi sayang ibu lena elai lawaang na oh sampai gadang yo hamdi na oh laila waang sampai gadang mana on na kok lai waang sampai umur nak liek laba mande buru na yo hamdi si malang yona itu bana molakini sadang kaninyo mola nasapina dituri juo bagulambe anak sadang bermain-main tibola urang tukang goreng yo apo le kato tukang goreng pisang itu kato masu itu nyuabi bau cando de ina le goreng agi gak duwe Onyo bali goreng 2 buah
onyo dan bilang cando Safrina onyo agiekan bake siam diam dinan sadang bermain-main. Nyoagiekan goreng dua buah, satu menampak upi Safrina lari siam di nengka dalam siakola nama gie goreng tabi takuinyo. Oh anak kandung lah bagian. Onyo lari ke mande Suleka bakato mande bagulambe onde hamdi dan akan mula indah elok paragi urang ndak antarimo dona ebia ke goreng pisang sajo antarimo nak paragi urang tando sayang wa angka kini urang kawaang mana oh tarimo lana goreng itu baru disuruh di mande nyonyo tarimo goreng dek siam di goreng nyo ambil di bawah nyo lari ke dalam masuk itu inakan paikan langang duduk bamanuang jaya mato nak kanduang hamdilena oh sayangi ibu Lena oh dari ketek pisah jo mandem nae dalam kandungan 3 bulan oh ayang babini baru mana sampai kandungan 8 bulan amak di usia de iman deang amak di usia di bapak ang di pondok di ladang wa hamdi. Oh balai kana oh kinilah kadang badan wa anak kalau ang kicok goreng pisang Lena sekali ko baru sampai paragi mande Lena kadang kan goreng oh 2 buah Lena yo hamdi. Bilang le dagang mula kini ndak dirantang le panjang bana biari baganti hari. Oh dan bilang cendo Safrina kalau lalape taraga jonak kandung balik ke padang mencarikan punggung tak balampok mencarikan parik tak barisi awak batang bala di kandung. Oh mamang juwe candonan Safrina oh nambah balik kapan adang indah tabado mamang hati dia
bertambah gadang yo si Hamdi bertambah gadang kadang bilang dagang si Hamdi. Oh tinggal jo Datuk Mansur masuk itu dalam daerah le Padang Panjang ba itu bana le masuk itu Malang tak dapet kadi itulah muju tak dapet kadi rai. Honan kalau dia bilang masuk itu dan Abana Kamalang Datuk Mansur awak kan jatuh kapan siun lah jatuh nyopan siun le masuk itu tapaso Datuk pulang ke rumahnya iyo ke kampung masuk itu Sarato Manderang Suleka. Oh di mano kampung Datuk Mansur kampungnya di Batu Sangka jurusan yo jalan Sungai Tarap Sabala suwuk dari pasar rumahnya gadang bentuklah ngamoy. Onan barang ke dari Padang Panjang ketinggal cando Padang Panjang dibawa barang kasadonyo na barang ke Bapak Jomande Sarato Hamdi masuk itu hari badaro di ada Nabi laju kain cawa panjang 9 lapuk tarampai di tarang ali ya dek lamu lambek di jalan masuk di Batu Sangka kini dari Oto Sarato Mandenan Suleka si Hamdi la turun pulau oh dicater lah bendi masuk itu pulang ke rumah nyolai jurusan jalan Sungai Tarap itu bana masuk itu dan bilang candoren nyolai naik kate bendi barang lah naik leka sadonyo lah naik Bapak Jomande si Hamdi duduk di mungku usia mangusia le masuk itu les dielo kudo jalan lonceng baresek bagu lambe ish anak kudo le raso malari kan mencancang lumat le lari kudo lakak balakak le bunyi tapak tingkah batingkah bunyi lonceng lasa rantang ladu rantang cukik katigo le rantang panjang le lamo lambe le tengah jalan la tibo di rumah Datuk Mansur iyo jurusan Sungai Tarap mata letak balasuwo satu tibo di rumah Datuk Mansur les dielo kudo tagak ba itu bana masuk itu la turun Pak Jomande barang la turun jo si Hamdi ongkos bendi sudah dibayar
Bendi pai nyola tinggal dan bilang cando Datuk Mansur pulang ke kampung kanamu nyola batamu jo kawan samoga gadang tiari malum tinggal di kampung Tapaso Paikasang ngawah Tapaso kasawa jo kaladang da olu pena nandi bambi kini kan pangku nandi ayun di Yoba itu lebana demola Datuk Mansur tumpak dek bujang siam di maso itu anak bertambah gadang juh Kodem bilang lecando mola siam di korponyo dek karano Datuk Mansur lah jatuh pensiun dak tahu kosi biaya tio hari lai ko indak ditolong jo karajo luar mungkin nan sanang nan kaseso patri si Hamdi basikola tapi di Datuk sadang bansek Tapaso nyobao kasawah ojo kalang ngadang ba itu nas maso itu dia bilang dagang si Hamdi awak bertambah sansai nan la badan bertambah bedo indak tabado le mamang badan lupu di gara alam di pancuang kalam dia kan rasu indah di tanah yang alam baroyak la bumi bapijakan di Residen di Bangkaolu memarentah di tapi lawi ditinggalkan siam di batu sangka dolu kini mandenyo kadigi sabui Nandi bilang dagang saprina baju sang kain lausang selendang hitam pulo nambah pakai di selendang jo hitam nambah pakai indak tabado memangati maalun di kota Padang taraga jo anak kandung bajalan kaki ke Padang Panjang oh kalau taraga jo siam di jo itu benar mula kini Bajalan cendo saprina dituju ke Padang Panjang dek lama lambek tengah jalan kain cawa panjang 9 putaran pai di tarali dek lama lambek tengah jalan tibo lainnya menyolang
panjang dicari rumah Datuk Mansur kironyo rumah lah batutui. Oh batanyo ke urang sabala rumah deuni numpang batanyo ni di mano. Oh Datuk Mansur ko yoni menjawab urang sabala kalau Datuk Mansur na batanyo inyo lah jatuh ke pensiunnya lah pulang ke rumahnya. Itu katonyo kini rumah lah nyo ambil pemerintah pulang ke rumah mulai nyo kini. Oh rumahnya di Batu Sangka jurusan jalan Sungai Tarap Sabala suwok dari pasar rumah kogadang. Ala bantu lalamu dagang Saprina indak tabado mamangati. Ko iyo ang nak pindah jo bapa ang Datuk Mansur ka Batu Sangka biala mande turui badan amdi nenae. Mande taraga jo nak ka anduang nenae. Taraga lajo nak kandung bajalan kaki Saprina dari Padang Panjang menuju ke Batu Sangka. Yo bedo batengkan seorang di malu hati letak kasusah tumpak dainyo le masuk itu ke bajalan lah sama seorang. Bajalan talita kata lita tele nambak kacang manjek juang le kata lita talalai lalai rupo anggang menjalan gunung kape kapus sawah di tanah di bajak sadang tinggi hari kata dayu pinggang nalamanyo ayun letang pulang pangai. Dek lambek tengah jalan masuk daerah Batu Sangka. Oh dicari karajo dek Saprina dulu lah bagian dapet karajo di lapon nasi di Nina. Oh bakarajo dalam daerah Batu Sangka pokarajo lapon nasi kadang menggiling-giling lado kadang ngapiang-ngapiang kayu sekadar yo makan lai dape anak nabalun kabasu si Hamdi ndak batamu awak lakarajo di lapon nasi ba itu nasi masa hari nae. Satu hari minta permisi nan Sapri
Oh ingin nyoba jalan-jalan jurusan jalan Sungai Tarap di dek lamo lambek tengah jalan tiba di rumah Datuk Mansur. Oh rumahnya gadang bantuk lamo talatak sabalas suuk dari pasar nyo pandangan anak Dek Sapri anak la pandai bermain. Oh main seorang la bagian nonde nak kanduang hamdiona kok dikatukan waang anak ibu len na indak picayo mande waang dona indak picayo bapak waang lena indak kepicayo rasiko lena hamdina waang ala sampai gadang nak laisan nang idi waang yo hamdi mande diara untung sansai mana di lapau nasi mande bakarang ajoyo hamdi ina di lapau nasi mande bakara jona elo lana wang tinggal jurang lana oh pandai nak bamande angke yo hamdi kok lai waang sampai gadang nak kok lai pai darah hamdi mana cari lamande na waang mana oh kampung awak bukan di Siko Mahamdi kampung di ranah tanah bonjo mana de ulah nasib na malang mana di rantau orang waang jo ibuna oh baserak-serak Mahamdi kok lai waang sampai gadang nak calik laba mande buruk nak calik laba mande malang yo hamdi manangi cando saprina di nalangang latantu tampe tinggal anak lajale kampung anak nan tinggal dan bilang cando saprina onye cubo balik bajalan kalapau nasi ulang bakar ajo nyawa balik cuitu nasib na Saprina na labaran suasanang nan Saprina nan tampe anak labatamu tapi anak dicalik dari jauh anak dijujai orang anak dimanjo orang mbak itu bana nan Saprina kita tinggalkan ina dulu karajo di lapau nasi tolie hamdi maso itu tinggal jo Datuk Mansur kana monyo latuan oh anak
tambah gadang ju onde hamdi dengakan mola padoa ngindak basikolana pado bamain-main sajo biar dipaduai jawi urang agak sikul paduai jawi urang agak sikus payo dape wanggu balo jawi cuy tu lebana mulakini nandem bilang cendo siam diam diko manurui sajo kato bapak indak kadilarang yo dem bilang dagang di sinan kalau pilagam mau abak kaba belok ketukoran nale dalam padi kalau cuy tu lenang kaelok rasa mau sanang le dalam mati Samole sanang dalam hati ba itu bana dan mola masuk itu tumpak de inyo bujang si amdi oh dipaduai jawi urang jawi siapa masuk itu jawi datuk orang kayo batu sang ngangka la dapet cendonyo anduk jawi jawi nambah acak nanta bau mai pado awak indak basikola rancak awak gubalo jawi cuy tu nasib panangguangan indak baladuang baladuang tak balantai beban ngudo indak batangguang lenyan batangguang indak nyorasa yalah pulo mai tumpak de amdi masuk itu anak ketek mula kana monyo nawak lagu balo jawi ba itu banar masuk itu malun siam di kini balo jawi di sinan kalau ndak namu jawi makan nyusul makan de amdi masuk itu oh jawi makanlah makan yo makanlah ada wikini ya biari baganti hari ruponyo bujang siam di masuk itu dek nasib kamu jua dirang bujang jawi maisi tagu balokan indak lamo jawi barang anak baranak cando induk jawi oh lah dem bilang dagang di sinan ruponyo anaknya yang nganten gadang hati bujang siamdi mengadu ke bake bapak oh bapak dang akan mula jawi amdi yalah berana ayo bapak yo jawi ala barana tapi anaknya yo jantan menjawab sinan Datuk Mansur onak kanduang siam dina nak ngurang dari pungasan nak tari kampiang para biala na anaknya jantan mana nampara alu jawi borong anak lena nak ngurang diampiang para ke pasar juo pagi hari di kapulang balik ikan onan batino untuk para anak nan jantan dapet kapan baja nak samo sanang paratian dan bilang dagang siam dia biari baganti hari rajin bana gubalo jawi co itu bana bujang
Kang Si Hamdi Pasar baru Rami de anak mudo-mudo Pasabati mola dolu Sambunglah kakaset bari kuinyo Onde ay de bari kuinyo Udo sipi dalam padi Kakang pala nolak keju Kok lesani dalam hati Untung untunglah batamu ju Deonde batamu ju Sikujula dilawi lape Nambal anak de makanan ikan Aku muju le badan malape Ba ayam pulang ke pawitan Iya ay ke pawitan Ramila balai rang salido Kami de anak ampe angke Abila kaset nan katigo Gitu